Bikin mall mini resep ala jualan aku. Hai hai hai. Yang mau resepnya ini aku udah tulis ya. Pertama-tama aku timbang dulu semua bahannya karena biar akurat. Lanjut aku aduk-aduk dulu biar tercampur rata tepung sama susu bubuknya. Pokoknya tekstur adonan biar kayak pasir ya. Menteganya tuh biar tercampur rata semua ke tepung-tepungnya. Ini air gula yang tadi aku masak. Garamnya tuh masuk di air gula. Airnya nggak boleh panas. Kalau hangat-hangat kuku nggak apa-apa. Kalau airnya panas yang ada nanti jadi cilok. Semua makanan yang aku jual pakai gula asli, nggak ada tambahan pemanis. Karena buat aku kalau pakai tambahan pemanis itu ngerusak rasa banget. Adonan nggak boleh sampai kalis elastis, cukup tercampur aja. Karena kalau sampai kalis elastis nanti membal pas digiling. Setelah adonan tercampur rata wajib diistirahatkan biar rileks pas nanti digiling.